Nisenggipa sakanti, angni A·chik ma·aparang aro chadambeani nojong adarangko anga pilakkon da·alo dasa agana sika. Da·alo chingni ia dakengara, chingade an·tangtangnade chinga daka ong·jaengaha. Mainanoba chingni sal somoirangde chinga re·angaha. Chingade kamna galoba chingade maiba chingade man·jawaha. Indiba chingara iako dakara da·o re·baenggipa na·song chadamberangnasa chingade dakenga. Da·o na·song chonchonkugen hoe, mitamde chonchonkugen, mitamde school-rangonosan ong·kugen, mitamde college-rango ong·kugen, mitamde haida porikka exam-rang matchotemingna da·o kam galna sigiparangba donga. Da·ode na·song chadamberangnasa chinga iko dakenga, chinga an·tangtangba dakja. Da·o na·song chadamberang ia chingni da·o ia re·dilgipao na·songni bak nanganiko, na·songni on·gilaniko, na·songni ku·rang on·aniko chinga nangnikenga. Chingade bilsi re·angjok. Chingni ku·rangde haida government-rangona, bisongni nachilkona sokjanaba gnang. Indiba na·song chadambe, na·song an·chi ding·miting. Na·song an·chi ding·mitingo, na·songara an·tangtangni future-na na·song chanchienga, na·song an·tangtangni future, na·songni dedrang su·drangna na·song chanchienga inode, ching baksa bakrimbo, mainanoba iade chingna ong·ja, na·songnasa, na·songni future-nasa, an·chingni A·chik jat da·o re·baenggipa generation to generation-rangni manderangnasa ikora dakenga. Iako man·ode an·ching chanchina man·a, an·chingni da·o jegita struggle ka·enga. An·chingni life-o jegita struggle ka·enga. Da·o ai chadamberang exam matchote kamna galoba kamrangna man·ningjaenga. Uarang gimikan bewalonan an·chingna neng·nikanirangko bilongen komiaona sokmaibatgen aro kamrangba man·gen. Aro an·ching bang·batako nikna man·a. Da·ode chadamberangde mo, da·o chinga jegita gisik chanchina maiba, ua chadamberangde da·o gisik on·sia ding·domiting. Saoba saobade kam man·jani a·selba, kamna financially mo, dike financially weak ong·ani a·selba, saoba saobarangde an·tangtangni janggirangko ra·arangonaba sokenga. Da·ode uarangko an·ching maidake champengna man·gen? An·ching iako champenganide, an·ching ia financial iarangkoba gimikkon apsan equal mo. An·ching ia chadamberangnaba an·ching gimikko maikobarang dake donna nanggen. Anga angni A·chik bi·sarangna, an·chingni ia re·baenggipa chadamberangna anga simsaka. Uni bidingon anga A·chik chadamberang simsako aro anga an·tangni angni bi·sarangba dongmaibagen mo, bisongba da·o bi·sarang sokmaiba ong·bagen. Bisongnaba simsaka, una da·o mikkangchina chanchisa chinga iko da·o ja·ku de·enga. Da·o ia chingni ja·ku de·anio na·songni ku·rangko, na·songni support-koba chinga nangenga. Na·songba hai ia chingni re·dilgipao na·songba re·mikkangbo, iade na·songnan, chingna ong·ja. Na·songni support-ko man·jaode chingaba haida bilgrinaba gnang. Chingaba saksa sakgnisan, saksa sakgnini ku·rangde bilakja, indiba gimik re·baemingna apsan tom·bimongemingna apsan re·dimode ia kam ong·gen. Ia mingsa dike agana donga. Chi dotdotchaan sagal tarina man·a inemina. Chi dotdotcha sagal tarina man·a. Da·ode student sakprakprak, da·o ia chadambe sakprakprak re·baode an·ching ia sagal gita chacha ong·emina government da·o jean an·chingni ku·rangko knajaengachim uamangkoba an·ching sagal gita dakemina re·emingna uamangkoba an·chingni demand-rangko, an·chingna, an·chingni future-ko secure ka·na gita uamangkoba an·chingni demand-ko chu·sokatna gita an·chingara didia gitadeba ong·gen. Una angade dike mol·mola sika, hai chadamberang, na·song da·o an·sengmiting somoiko na·song dikdiksana donemingna. Dikdiksana na·song duk suk chingming baksa dongpana. Na·songni future-ko chanchiengode, na·songni future-kon secure ka·na chinga dakenga, na·song an·tangtangni future-naba chanchiengode, na·songba re·baemina, iano bakrimaniko chingade nangrikenga.